Ema na'in-lima mak lakon ona vida hafoin afeta moras raiva ka rabies. Segunda-feira ne'e Ministériu Saúde hala'o konferénsia imprensa liga ho moras raiva ne'ebé hahú sa'e maka'as iha rai-laran. Diretór Jerál INSPTL, Nevio Sarmento, informa, pasiente na'in-lima ne'ebé mate ne'e konfirmadu moras raiva ka rabies, tuir rezultadu husi laboratóriu. No indika ona katak, transmisaun moras raiva ne'e liuhusi animál ba ema. Ne'ebé até dia de 15 de junho de 2025, halakon ona populasaun na'in-lima nia vida, no ida iha hela tratamentu iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Kazu hirak-ne'e ne'ebé konfirmadu ona iha munisípiu Ermera na'in-ida, Oekusi na'in-tolu, no Bobonaro mós na'in-ida. Eventu trájiku no lakon vida ida-ne'e hatudu momoos katak raiva la'ós de'it ona problema saúde animál ninian, maibé mós hanesan emerjénsia ba saúde públika ida. Husi tinan 2024 to'o agora, Sistema Vijilánsia Saúde Nasionál rejistu ona 1445 kazu asu tata. Husi ne'e, asu hamutuk 96 maka konfirma pozitivu ba raiva. No ho fatalidade, hanesan ohin mensiona, na'in-lima. Sira na'in-lima ne'e hotu-hotu konfirmadu laboratóriu pozitivu ba raiva. Ne'e indika ona katak iha transmisaun alta ba raiva entre animál no ema. Ami hakarak subliña katak husi kazu asu tata 1445 ne'e, 41% kazu asu tata maka identifikadu hanesan kategoria 3. Kategoria 3 ne'e klasifikadu hanesan kazu asu tata mais perigu no presiza simu tratamentu sona antikorpu ka RIG hanesan prevensaun urjente. Maibé, até à data ita iha 18% de'it maka hetan RIG. Kona-ba vasina anti-raiva ka VAR, husi kazu 1445 ne'e, hamutuk 66% pessoas asu tata maka simu ona VAR. Maibé maioria seidauk kompleta doze lima ne'ebé maka rekomendadu. Ida-ne'e importante tebes atu fó protesaun kompleta. Se la kompleta, protesaun la efetivu, no raiva sei fatál bainhira sintomas mosu. Bazeia ba dadus no projesaun husi Diresaun Nasionál Saúde Públika, INSPTL ninian, no haree ba kazu fatalidade, no iha ema barak maka la simu VAR kompletu, no mós RIG, no barak maka la hato'o keixa ba iha parte kompetente, bainhira asu tata, ami iha projesaun katak kazu fatalidade ba raiva sei entre 80 to'o 120 pessoas iha tempu oin mai. Ho ida-ne'e, ami hakarak fó mensajen klaru tebes katak raiva, rabies ka anjing gila ne'e nia fatalidade 100% bainhira sintomas mosu. Maibé ita bele prevene mós 100% bainhira relata sedu ba sentru saúde ne'ebé besik, hodi hetan tratamentu ho lalais. Ami konvida sidadaun hotu-hotu, inklui líder komunidade sira, atu trata kazu asu tata sira-ne'e ho sériu, tanba ne'e surtu. Se ita ka iha ema balun hetan kazu asu tata, favór relata lalais ba sentru saúde ne'ebé besik, atu simu tulun ho tratamentu urjente. Labele hein. Ministériu da Saúde no Ministériu da Agrikultura, hamutuk ho parseiru sira, sei hala'o kampaña nasionál ba prevensaun. Membru Parlamentu Nasionál, Deputada Lúcia Taike, preokupa tebes no konsidera moras rabies ne'e sériu, tanba ne'e, nia parte husu ba Ministériu Saúde no Ministériu Agrikultura no Peska atu reativa vasinasaun ba animál asu iha kada bairru. Ne'ebé mak sériu tebes. Tanba ninia ne'e, nia mezmu nia tata iha tinan ida-ne'e, nia bele mate iha tinan oin mai, tanba nia durasaun, nia masa inkubasi ne'e tinan ida. Entaun wainhira vírus ne'e dala ruma nia lemah, maibé suatu saat nia bele saida fila fali. Ho ida-ne'e mak kazu ne'e tanba be mai husi asu. Asu ne'ebé mak kuandu nia kona ona be vírus be rabies ne'e, kuandu nia tata ema, entaun nia positif. Agora, ita halo nusá para be labele akontese, ita fó fila fali ba, liuliu ba governu, parte agrikultura, ho Ministériu Saúde, haree ba, atu halo nusá. Tanba momentu tinan uluk akontese iha Oekusi. Sin. Depois de ida-ne'e, Ministériu Saúde ho Ministériu Agrikultura la'o hamutuk para hodi bele halo vasina ba asu hotu-hotu, vasina mós ba ema sira ne'ebé mak wainhira nia hetan asu tata. Maibé, ita ha'u rona fila fali, kontinua iha Bobonaro. Liuliu ita haree dehan be iha fronteira ka lae. Momentu ita tau atensaun ba Oekusi tanba nia mós fronteira, agora Bobonaro mós fronteira i Covalima. Ho ida-ne'e ita haree fila fali se bele karik sériu netik ba, haree fila fali, tanba asu ne'e, ita la hatene asu husi sorin, asu ne'e. Maibé ida be kazu Oekusi, ita-nia alin mate ne'e, sira-nia asu rasik. Sira-nia asu rasik, depois de tata tiha, asu ne'e mate tiha. Agora, ita la hatene ba asu seluk. Maibé kuandu kontinua hanesan ne'e, ita husu ba parte governu para atu tau atensaun, servisu hamutuk ho parte relevante atu haree oinsá. Se ita dehan be vasina maka bele di'ak, ou ita hamate hotu asu sira ka nusá ka, ida-ne'e ita hili dalan ne'ebé di'ak liu para hodi labele akontese. Tanba se ita dehan tinan uluk halo ona. Portantu, moras raiva ka rabies mai husi animál asu bainhira tata, no tenta lalais ba fasilidade saúde bainhira ema ruma hetan tata husi asu, tanba moras ne'e perigu ba ema nia vida. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.